Күнү сылаастык саҕалаатаҕыт, кэрэни нарын намчы бэйэҕит кэхтибэтин өрүүтүн, кэхтибэтин өрүүтүн. Сандал саас салаллан кэлбитинэн итиитик истиҥник бары кинигэни сэҥээрээччилэри, библиотека доҕотторун уонна бииргэ үлэлиир коллективым дьонун-сэргэтин итиитик-истиҥник өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Быйыл биһиги киин библиотека тэриллибитэ 85 сылбыт. Онон эһиэхэ буоллаҕына биһиги киин библиотека кыргыттара бэйэбит ырыабытын эһиэхэ бэлэх ууннубут. Сөп, бүтүн Россиятааҕы акция Библиотүүн 2023 чэрчитинэн эһиэхэ бу күҥҥэ икки чаастан саҕалаан араас тэрээһиннэри ыытабыт. Бүгүн буоллаҕына биһиэхэ бастыҥ ааҕааччы уонна бастыҥ кинигэ анал ааттары туттарар дьоро күҥҥэ, дьоро чааска муһуннубут. Сөп. Быйыл биһиги библиотекабыт доҕотторугар анаан сыл түмүгүнэн абонемеҥҥа, ааҕар саалаҕа уонна буоллаҕына передвижка диэн туох туохха диэххэ сөбүй? Тэрилтэлэринэн сылдьан кырдьаҕастарга биһиги бэйэбит илдьэн биэрэбит. Холобура, ааҕааччыга кинигэни тиэрдэбит. Хитлергэ буоллаҕына биһиги бастыҥ ааҕааччылары ааттатылыахпын баҕарабын. Бастатан туран биһиги тылы биэриэхпитин баҕарабыт Тамара Дмитриевнаҕа абонемеҥҥа бастыҥ ааҕааччыны ааттыырыгар, анал ааты туттарарыгар. 2023 сыл бастыҥ ааҕааччытынан абонемеҥҥа Белолюбская Екатерина Васильевна буолла. Екатерина Васильевна биһи библиотекабытыгар Режим USB плеер. Урут-уруккуттан сылдьар. Кини наһаа киэҥ интэриэстээх ааҕааччы. Саха литературатыттан саҕалаан, туох баар нуучча суруйааччыларын, омук суруйааччыларын кинигэлэрин барытын интэриэһиргээн ааҕар. Бу биһиги Екатерина Васильевна аахпыт кинигэлэриттэн бу кыра выставка оҥордубут. Манна эһиги көрөргө курдук омук детектив детективы суруйааччылар, нуучча, саха. Сахаларга эмиэ билигин кэлин кэмҥэ детективы суруйар киһи наһаа элбээтэ диибин да. Бу кини эмиэ Екатерина Васильевна эмиэ оннугу сөбүлээн ааҕар. Бу холобура Егоров, Егоровы да аахпыт, Ньукулай Уус, Александр Седович бу аныгы олоххо сыһыаннаах кэпсээннэрин, Уопсайынан, Екатерина Васильевна наһаа киэҥ интэриэстээх ааҕааччы диэбэттии. Кини саҥа кэлбит күрүлгэни да ааҕар, подвиг диэн аныгы билиҥҥи суруйааччылар эмиэ сборниктарын эмиэ ааҕар. Онон биһиги маннык ааҕааччылаахпытына Екатерина Васильевнанан наһаа киэн туттабыт. Библиотекаҕа кэллэҕинэ наһаа үөрэппит. Наһаа элбэх кинигэ уларсар. Үөрүүнэн олоҕолоссобут. Кини уонна сотору-сотору биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыр. Аа, билигин буолан Екатерина Васильевна аатылыы биэрэбин. Кыратык бэйэтэ чэ ханнык суруйааччыны сөбүлээн ааҕарын диэн кыратык билиһиннэриэҕэ. Отон үчүгэй кинигэни барытын сөбүлээн ааҕабын. Ордук детективтары, сахалыы да кинигэлэри, үчүгэй ис хоһоонноох кинигэни барытын сөбүлүүбүн. Отон саамай элбэхтэ ааҕарым бу Дежейн Хензи Чейз буолар. Кинигэни туохтаах остро сюжетнай диэбит курдук. Баар биирдээх, элбэх толкуйдатар. Уонна женскэй романнары эмиэ сөбүлүүбүн. буолааччы. Хаста эмэтэ даҕаны ааҕааччыбыт, хатылы-хатылы. Сахалыы кинигэлэртэн эдэр эрдэхпитинэ Амма Аччыгыйа Сааскы кэмин саамай сөбүлээн ааҕар этим. Ол былыргы сахалар олохторун революцияҕа дылы үчүгэй баайдык уустаан урутаан суруйбут кинигэтэ буолар. Оттон билиҥҥи кинигэлэр барыта үксүлэрэ интэриэһинэй үчүгэй познавательнайдар да бааллар, уонна художественнайдар даҕаны барыта үчүгэйдэр да суруйааччылар хаалсыбаттар. Онон кинигэни бары көхтөөхтүк ааҕаргытыгар ыҥырабын. 85 сыллара буолбутунан ити кинигэ эҕэрдэлиибин. Салгыы бу биһиги библиотекабытыгар оҕолор эмиэ наһаа үчүгэйдик сылдьан ааҕаллар. Былырыын биһиэхэ сыл бастыҥ ааҕааччытынан оҕобут биир выпускник, лицей выпускнига Захаров Миша буолбута. Быйыл эмиэ биир выпускник биһиэхэ сыл бастыҥ ааҕааччытынан буолла. Ол курдук Арсентий Егорович Модинов аатынан Таататааҕы лицей 11 кылааһын үөрэнээччитэ Андросов Аян. Аяҥҥа Айаан сыл устата буоллаҕына араас сахалыы даҕаны, нууччалыы даҕаны, омуктуу даҕаны кинигэлэри ааҕар, кини аахпыт кинигэлэрэ бу тураллар. Сөп. Кини дакылаат ааҕар суруйарын да сөбүлүүр уонна була художественнай кинигэлэри ааҕарын эмиэ наһаа сөбүлүүр. Билигин буллаҕына бэйэтэ эмиэ ханнык бүтэһик сөбүлээбит кинигэтин туһунан кылгастык кэпсиэҕэ. Баһалыстайын. Бу ордук сөбүлээбит книгам «Сто лет одиночества», манна бу сборник «Море исчезающих Море исчезающих времен» эти сборника. Он манна сборнигар «Сто лет одиночества» диэн роман бар. Ону ордук сөбүлээбитим. Ишибай уникальный бай Нобелевский лауреат буолбута дии. Эти Габриэль Гарсиа Маркес. Уһун уһун бай устук сюжеттах эти «Сто лет одиночества». Он эти тоже для себя как уникальный бой, уникальный бай жанр буолбутун для себя магический реализм. Эти Булгаков деген магический реализм уһуйар. Эти Мастер Маргарита тайник. Онно бу Габриэль Гарсиа Маркес амбассадор дьахар магического реализма. Ону бу сөбүлээммин аахпытым «Сто лет одиночества». Ааҕар саалабытыгар биһиэхэ наһаа элбэх сурунааллар бааллар, эмиэ кинигэлэр бааллар. Билии буоллаҕына номинацияны туттарарыгар көрдөһүөххэйин Светлана Семеновнаттан баһаалыста. Үтүө күнүнэн күндү ааҕааччыларбыт, библиотека доҕотторо, коллегалар. Оннуттан биһиги бу бүгүн республикаҕа даҕаны, Россия даҕаны библиотека үлэтигэр биир саамай сүрүн олоххон бырайыак саҕаланна. Онтон бу бырайыак уһуннук барар, элбэх ааҕааччыны саҥа хабыахтаах уонна эһиги көмөҕүтүнэн биһиги сыл аайы бу тэрээһиммит тэтимирэр, ыытыллар туга араас көрүҥнэнэр, онон эһиги бу манна күскү көмөҕө тэбиэрдэхтин махталбытын тиэрдэбит. Мин бүгүн бу ааҕар хаалаҕа бэйэҕэ билэргит курдук икки аҥаар ол кэриҥэ бу библиотекаҕа өйдөһүү уох этэ ааҕааччы бэйэҕэ билэҕититтэн бириэмэ кэлэн ааспыт иннинэн ол кэнниттэн ааҕааччы төттөрү кэлэрэ биһиэхэ үрдээх ыарахан этэ. Ол гынан баран биһиги бу дьиҥнээх ааҕааччыларбыт биһигини хаалларбатылар. Кинилэр бу манна биир уруккуларын курдук эргиллэн кэлэн ааҕалларын курдук ааҕаллар. Биллэн турар ити ыарыы биһиги бастыҥ ааҕааччыларбытын бу залга сылдьар дьоннорбутун илдьэ барбыттан эмиэ хомойобут, биир өттүнэн бастыҥ ааҕааччылар элбэхтэр этэ. Оннуттан бу биһиги ааҕааччыларбыт эһиги баар буолан биһиги библиотекабыт үлэлиир, дьону норуокка көстөр. Оннуттан мин оттон бу зала дьиҥнээх ааҕааччытын эмиэ уруккаттан сылдьар. Тарабукин Афанасий Павлов ааттыыбын, кини оттон ааҕар темата үрдээх киэҥ. Бу манна ылыба Сыл бастыҥ кинигэтэ диэн дьэ бу бырайыак турда дүүрбэккилээх. Кини сыл аайы дьэ бу кинигэни араа ааҕар. Олох наһаа үчүгэйдик ааҕар. Бүтүннүү этэргэ дылы орох тугун успейдаан бэйэм көрбөккө бэйэтиттэн кытта ыйытааччыбын. Итиннэ туох баар этэй диэн. Ону барытын билэр, өйдүүр. Уонна оттон саҥа кинигэлэр киириилэрин дьэ манна эмиэ быыстапка постоянно турар. Оо, дьону кини имитэн аҕай биэрэр. Аны ирдиибит игин туттаары гыннахта уох буолар, кинигэ биирдии эрэ буолар буоллаҕа кинигэ. Онуттан дьэ наһаа үчүгэйдик уонна кинилэр тугу бэлиэтиэхпин баҕарам диэн дьиэ кэргэнинэн кэргэнинэн наһаа үчүгэйдик бииргэ ааҕаллар. Кэргэнэ балайда сурунааллары, бу кинигэлэртэн да аахсар бэйэтигэр сыһыаннаахтара уонна бу дьиҥнээх ааҕааччылар холобура ханнык да кэмҥэ уларыйбаттар эбит диэн кинилэр дьиҥнээх холобур буолаллар. Син биир ханнык да кэмҥэ бу пандемия да кэмигэр манна уоран кэлбит таһырдьа туран оннук кэм астаҕа дии таһырдьа да туран бэсиһэн диэн телефоннаһан оннук ибэстээн кини киһи оннук кыра уоруулаах оннук чааһаҕан кинилэр биһиги бастыҥ ааҕааччыларбыт кэллилэр онон мин бүгүн наһаа үөрэбин бу биһиги дьиҥнээх ааҕааччыбыт бүгүн кэлэн дьэ бэйэтин анал аатын тутарыгар көрдөһөбүт. Пожалуйста. Ааҕар Инникитин даҕаны элбэҕи аах, оннуттан бу ааҕар дьиэ кэргэн оҕолоро, ийэннэрэ биллэн туран ааҕаллар буоллаҕа дии. Бэйэбиттэн 15 сылгытынан билбит. Хас Эргийэн кэлин Уонна бу кинигэти чөсүн бырнаахтын историческай Хаҥа тахсыбыт туохтара сөбүлүүбүт. Маннык туохтара ити мемуардара историческай туохтара Уонна урут аҕам тугу эдьиийэ устааттаҕына биллээбитэ Стрекаловский Евдокия Егоровна диэн. Мутун ол аҕам эдьиийэ этэ. Уонна бэйэм саҥаһым эмиэ Намҥа бу көйдө биллээбитэ. Пенсия тахсан Устааттара харбалаахын библиотека быраабыта. Саабынан Любовь Егоровна. Билэбин. Салгыы ааҕар саала иһинэн телевизор тыл үлэһитигэр биэрэбит тылы Саргылана Васильевна, пожалуйста. Үтүө күнүнэн бастыҥнар бастыҥтан бастыҥнар бүгүн мустубуккутун итиитик истиҥник барыгытыгар барыгытын эҕэрдэлиибит. Уонна бу ааҕар саала иһинэн биһиэхэ туох баар? Тэрилтэлэри кэрийии диэн баар, һэ? Онно сурунааллары, ити кылгас сэһэннэри, кэпсээннэри барытын тэрилтэлэринэн дьон аахтарабыт. Онно биһиэхэ буллаҕына бастыҥтан бастыҥ кырдьаҕастарга кырдьаҕастар дьиэлэригэр олорор биир бастыҥ ааҕааччыбыт Васильева Валентина Николаевна. Кини, кини бүгүн кыайан манна кэлбэтэх хомойуох иһин сиэннэрин көрөн, ол иһин бу киниэхэ туттарыахпыт диэн эрэннэрэбин. Видеоҕа инньэ уста туран көрдөрүөхтээхпин. Валентина Николаевна, иэнэ бу. Сеп сыл, сыл бастыҥ ааҕааччыларын барыларын кааскаҕа түһэриигэ ыҥырабын, пожалуйста, кэлин. История киирэн. Бээлэрэ үгүн түстүнэр. Бастаан бээлэрэ түстүнэр. Бээлэрэ түстүлэр. Ортан биһи туруллар. Да, ааҕааччыларбытыгар ситиһиилэри, дьолу-соргуну баҕарабыт. бастыҥ кинигэтэ улуустааҕы бырайыак ааптарыгар, киин библиотека библиографар Устинья Ивановна, пожалуйста. Үтүөнэн манна ааҕааччыларбыт, кинигэни таптааччылар уонна кинигэни оҥорооччулар. Биһиги булаана бу сыл бастыҥ кинигэтэ диэн улуустааҕы конкурсу ыытар сылаайы быйыл 15 төгүлүн ыыттыбыт. Бу булаана киин библиотека, Аргунов аатынан улуустааҕы киин библиотека уонна биһиэхэ көмөлөһөр өйөбүл буолар Таатта хаһыат редакцията. Бу киин библиотека авторскай проега буолар. Кини буоллаҕына 2009 сыллаах аатырдаан ыытыллыбыта. Ол буоллаҕына сыл бастыҥ кинигэтэ 2008 диэн этэ. Тоҕо диэтэххэ били хоббитяны бигэ буолла дии. Уонна бу 2003 сылга билигин бу 2002-лээҕи түмүктээри олоробут. Оттон сыалаттан биллэрин курдук бу улууска сыһыаннаах саҥа кинигэлэри учуоттааһын уонна билиһиннэрии, олохтоох ааптардары өйөөһүн уонна кинилэр айар дьоҕурдарын сайыннарыы буолар. Оннуттан ааҕыыны, ааҕааччыны библиотекаҕа тардыы буолар. Оннуттан биллэн турар бу кинигэлэр барыта биһи фоммутугар баар буолаллар. Иннигинэн бу библиотекабыт фондатын хаҥатабыт. Манна кытталлар сыл устата тахсыбыт тематыттан уонна ханна бэчээттэммиттэн тутула суох олохтоох автордар кинигэлэрэ. Ютуберлартан проект диэн аттынар гынан баран билин диэн аттынар буллаайдым. Ол плана чорга китанча тоҕус сылаха проект диэн тыһуоҕа бары кнопка деревяшка диэн аттынар телефонунан интернет оҥор телефонунан кэпсэтэр этибит. Оттон кинигэ бэчээттээһинэ ол кэмҥэ дьэ хайдан киирэн барбыта. Чааһынай тэрилтэлэр тэриллэн бэчээттиир тэрилтэлэр аһылланнар дьэ бары баалаах дьонтон кинигэ бэчээттиир этилэр уонна биһиэхэ улууспутугар оччолорго типография бастаан били туох этэ лидер диэбит курдук этэ. Онтон дьэ Таатта хаһыат редакцията эмиэ бу сылларга дьэ саҥа тугун бэйэтин бородууксуйатын оҥорон таһаарар саҕалаабыта. Эннен отон ол биһиэхэ эрэ буолбатах, ханна баҕарар буоллаҕа дии, республика үрдүнэн. Онто ол иһин былаана маннык диэн идея киирбитэ. Бу сыл бастыҥ кинигэтин арай баһардахха диэн. Оччолорго Таатта хаһыат юбилейа буолбута, Анастасия Александровна Морхоева этэ, биһи бары уларсыбыт киһибит, республика биллэр журналиһа. Ол кини элбэх баай конкурс ыыппыт этэ. Фельетон киэнэ Петров аатынан хаартыска киэнэ уонна Дмитрий Николаевич Петров Павлов аатынан очерка эҥин диэбит курдук уонна хаһыаттан аллаах уус-уран айымньы хоһоон айыыта эҥин диэннэр этэ. Биһиэхэ буоллаҕына бу Таатта хаһыаты кытта биһиэхэ улахан сэттэһэлаахтарнаах хаһыатынан викторина ыытар этибит. Литературнай викторина тематическай буолар. Онно биһиэхэ ол Таатта хаһыат историята аналаах викторина бэлэмнээн биэрбиттэр. Ону тоннук бэлэмнээн таһаарбыппыт. Ону таһынан ол кинилэр конкурс тылларын көрөн хайдарыттан бу идея киирбитэ. Конкурста бэҕэл бу хаһыат юбилейнан ыытыллар эбит, онно биһиги бу дьэ бу хаҥа бэчээттэнэр кинигэлэри хатар маннык хомуйан, учуоттаан, бастыҥнары баһаарар баһаарыахха наада эбит диэн ону идея киирэн бу конкурс хаҕаламмыта. Билигин сыл бастыҥ кинигэтэ диэн дойду үрдүнэн тарҕанна. Арыйдарга курдук ити Кыһыл болуоссакка Москваҕа Россияттан бүтүннүү баран биһиги дьоно бүтүннүү кытталлар. Эмиэ миэстэлэһэллэр. Холобура Борис Петрович Мострой Мандар кинигэтэ холобура бастыҥ кинигэ аатырбыта. Ини курдук бэлиэн китэриэ сылдьаллар. Онтон Саха сиригэр печатный двор диэн баар. Онно эмиэ республикаттан бары мустаннар эмиэ бастыҥ кинигэни эмиэ быһаарар буолбуттара. Онтон айар кинигэ кыһата бэйэтэ эмиэ оннук эмиэ бастыҥ таһаарбыт бастыҥ кинигэлэрин эмиэ быһаарар. Оннук курдуктан билигин тэнийэн эрэр. Оттон үлэ баҕа бара. Бу биирдэ биллэри таһааран бараҥҥын ол кинигэлэри билбэт кыһалаахтарбыт тема кэлэн испэт баран тугу быһа үлэ барар. Бастаан балаһыанньаны оҥоруу буолар. Манна балаһыанньа булааны бу 14 сыл устата барда. Сыл бастыҥ кинигэтэ диэн ааттаах конкурспут. Ол иһин балаана биир бастыҥ кинигэ баһаараллар этэ уонна Кинигэ киирбититтэн көрөн номинациялар ааттаналлар этэ. Ханна сорох темаҕа элбэх баар кинигэ киирэр, сорохтооҕо аҕыйах буолар. Ону киирбит кинигэлэртэн көрөн маннык номинациялар араас ааттаах номинациялар ананаллар этэ. Билигин буоллаҕына кинигэ барыта бастыҥ. Ол иһин бу сыл бастыҥ кинигэтэ биир биир быһаарбакка эрэ барыларыгар маннык номинацияны анаан бу кинигэ конкурсун улуустаах конкурсун кыайыылаахтара диэн буолаллар. Оннуттан ааттара номинациянан буолар. Оннуттан бу оҥорон бараммыт Таатта хаһыакка биллэрии ыытабыт партнербутугар. Уонна социальнай ситимнэринэн, WhatsApp-ынан, Telegram-каналга барытыгар биллэрии ыытабыт. Саҥа тахсыбыт кинигэлэри быһаарыы үрдэ уустук. Маны улаана эмиэ сыл устата бүтүннүү барар быһаарыы. Хор билин 2 тыһыынча буолла, онно уже маннык испииһэк оҥоһулла сылдьар. Ханна тахсыбыттарын көрөн, саҥа тахсыбыт кинигэни биллин даҕаны, хантан эрэ хаһыакка ким эрэ кинигэ таһаарбыт диэн, ону бааны туруоран кэбиһэҕин, онтон дьэ ол конкурс саҕана биллэ ирдэһэрин көрдүүгүн, бэйэлэрэ бэлэхтээбэтэхтэрин холобура. Уонна бэлэхтэммит кинигэлэри биһиэхэ манна отдел комплектования обработки диэн баар. Онно эмиэ туспа бэлэхтэммит кинигэлэри учуоттууллар, кимтэн киирбитин, хас экземпляр киирбитин бэлиэтээн иһэллэр, онно ханна ыыталларын эмиэ онно бэлиэтииллэр. Сыл бүттэҕинэ редакцияттан эмиэ элбэх баай кинигэни биһиэхэ редакция тушубаатык билигин хайданнар бэчээттии аҕай олороллор. Элбэх киһи онно бэчээттэтэр. Онно кинилэргэ эмиэ бэлэм икки бэчээттиир киһи баар, олортон эмиэ кинилэртэн ол бэчээттээбит кинигэлэрин испииһэгин бу сыл бүттэҕинэ хомуйан ылан бэйэбин кытта билим бэрэбиэркэлиир буолуом диэн. Оннуттан Инстаграмҥа, Телеграмҥа хаһыаты барытын кэтээн көрөҕүн. Ханна эрэ ханнык эрэ киһи аймаҕын ол дьиҥ аҕабыт туһунан кинигэ таһаардыбыт диэн Инстаграмҥа таһаарбыт ону эмиэ бэлиэтэнэн ылаҕын уонна кинигэ үлэ салгыы барар буоллаҕа дии. Биирдэлээх автордар кытта эмиэ үлэ барар. Кинигэ ханна эрэ таһаарбытын туһунан холобура хоро дьоннор биһиэхэ эппэчэлэр билбэт буолахпыт дии куоракка бараннар ол дьиэ кэргэннэрин туһунан оту тиэнэ экземплярга таһаараллар. Ону биһиги билбэт буолахпыт дии. Онтон дьэ ол хантан эрэ истэҥҥин иҥин бу биирдэлээн автордар кытта сүөлэһэҕин. Эн кинигэ таһаарбыт, кинигэ таһаарбыт үһүбүт, маамаҕыт туһунан, ийэҕит туһунан. Ол кинигэни өттөн ирдэһиилэтэр буоллаа дии. Оннуттан нэһилиэк библиотекардан нөҥүөлэлиибит эмиэ оннук кинигэ тахсыбыт үһү, ол кинигэни өттөн маннык ыыталлар. Эбэтэр буоллаҕына кинилэртэн эмиэ бу центральный библиотекаҕа бэлэхтиэххит дуо диэн өйдөтүү үлэтин ыытыннар эмиэ бэлэх бэлэх ыыталлар. Бэйэлэрин нэһилиэк библиотеката эмиэ биэрэллэр, онно биһиэхэ эмиэ биэрэллэр. Оннуттан ити кини хаҥа кинигэлэри быһаардыбыт уонна кинигэ быыстапкатын оҥоробут. Олорор маннык курдук сылаайа оҥоһуллан иһэр. Уонна оттон кинигэлэр үһү уонна сыаналааһын кыайыылаахтары быһаарыы. Манна оттон интэриэһиргэтэр буолуо, кинилэр маны быһааралларын бу кыайыылаахтары диэн. Онно ол жюригэ киирэллэр билэн турар библиограф диэн, главный библиограф, бырайыак автора. Бырайыак автора киирэр. Уонна уран тыл түмсүүттэн киирээччилэр уонна бу ааҕыс саалга хаамай бу выставканы көрөр, ким ааҕарын көрө сылдьар киһи ааҕар саала библиотекара киирэр. Уонна билэн турар редакцияттан. Быйыл былаана Мария Семеновна Павлова бу Таатта хаһыат журналиһа кэлэн дьүүллэстэ. Оттон кинигэлэр ханнык тема ордук тахсалар диэбит буоллахха, биллэн турар тэрилтэлэр уонна нэһилиэктэр бэлэм историяларын сурукка тиһэллэр, хомуйан үрдээх улахан үлэни ыыталлар, сорохтор хаста эмиэ үлэлииллэр. Онно кинигэлэр киирэллэр, тэрилтэлэр эмиэ юбилейдарыгар даҕаны уонна оттон тэрилтэлэрин историятын эмиэ хоруйан сурукка тиһэллэр тиһэллэр буоллар дии. Биирдиилээн дьон уонна аймаҕыттан билигин оннук төрүччүнү билии ыччаттарга тиэрдии эмиэ тирээн турда. Дьон бары дьиэ кэргэнинээн өбүгэлэрин туһунан эбэтэр билигин баар даҕаны, суох даҕаны төрөппүттэрин туһунан эмиэ кинигэ таһаараллар эмиэ дэлэйдэ. Онтон биһиэхэ оттон литература улууһа буоларбыт быһыытынан уран тыл литератураны түмсүү ууска сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлиир. Кинилэр бу чилиэннэрэ оннуттан суруйар баалаахтар бэйэлэрин уус-уран айымньыларын эмиэ бэчээттэтэллэр. Уоннаттан айымньылаахтык үлэлиир учууталлар, иитээччилэр эмиэ методическай пособие эмиэ бэйэлэрин баай опыттарын үллэстээри, тарҕатаары эмиэ кинигэ таһаартараллар. Төһүнүнэн инник кинигэлэр киирэллэр. Онуттан бу 15 Сыл тухары наар Таатта хаһыатта бу конкурс түмүгүнэн обзорная статья тахсар, биир балаһана тахсар, ороҕо балаһаттан элбэх буолар, кырчаттараллар иннииллэр, баппат диэннэр, онтон ааҕар дьоннор химистэн ааҕан дьаллара буолуо дии, билиннэрэ буолуо. Конкурска киирбит суруйааччылар билэн турар тематын суолтата, билиини биэрэр хайысхата, үс хоһоону билэн турар ааҕыччытынан учуоттанар уонна суругу культура маастарыстыбата, кинигэ ис-тас көстүүтэ, полиграфическай хаачыстыбата көрөллөр. Олор били маннык арахсан сылдьарын кинигэлэр түбэһээччилэр. Издательство уонна полиграфическай ирдэбили тутуһуу эмиэ бүтүбэр этиэҕин, кэпсиэҕин дии. Кинигэттэн ирдэбиллээх буолар буоллаа дии. Баҕардым мааны хайда баҕа бэчээттэн таһаарбаккын. Манна ирдэбиллэр бааллар. Ол государственный стандарт диэн ол ону тутуһуллуохтаахтар. 2 9 сылтан 2 тыһыынча сүүрбэт кыһылга тахсыбыт кинигэлэртэн. Барта манна бу 2008-таах кинигэни киирэ сылдьар. 625 кинигэ конкурска кытынна. Бу барта бу конкурс иһинэн ааста. Манна хорохтор кыттыбатах кинигэлэри баар буолуохтан сөп. Бу барта Таатта улууһун олохтоохторун кинигэтэ. Манна куораттар иһин куоракка олорор туохтар олох кыттыбаттар. Биһи конкурс хара маннайгаттан сыала олохтоох ааптардар өйөөһүн диэн этэ. Ол иһин хайаан даҕаны бу улуус олохтооҕо буолуохтаах ааптар. Оттон темата, эппитин курдук темата тутулуга суох. Улууска эрэ сыһыаннаах диэн буолбатах. Ол аата ортотунан сылга 42, 45 курдук кинигэ тахсар эбит. Биһиэхэ. Бу манныттан динамиканы көрүөххүтүн сөп. Холобура, бу 49 бу 79 ити 2015 сылга. Бу булаана дойду үрдүнэн литература сыла этэ. Ол иһин булаана бу биһиги уран тылбыт түмсүүбүт эмиэ бэйэлэрин барыйаччара диэн була сылаали. Серия оҥороннор бу туох баар суруйар дьоннору барыларын биир сериянан, биир тастаах кинигэнэн сериянан айар дьоннорун айымньыларын бэчээттээбиттэрэ кыракый да буоллар хомуруйбуттары. Ол иһин бу ахсааммыт 79-ка тиийэ сылдьыбыта. Бу 15, 28, 36, 40 манна нэһилиэктэр көстөллөр эмиэ ити 10, 8, 7, 11, 10, 10, 10 Холобура улууспутугар 14 нэһилиэк баар дии. Онтон холобура бу быйыл холобура түөрт эрэ нэһилиэк кинигэтэ уонна баар кинигэлээхтэр. Кинигэ таһаарбыттар олохтоохтор. Оннуттан ол кинигэбит быыстапкатын эмиэ онно манна барытыгар хайыыбыт. Ити театрга да туруорабыт, ити таһырдьа скверга библиотека күнүгэр эмиэ хайын саас үрбэһэт үрбэһэт күнүгэр инник акциялары оҥоробут, ити театрга оҥоробут, туох эмэ тэрээһин буоллаҕына онно ол баар буолар. Уонна ол литература сылыгар холобура Хадаайыга буолбут тэрээһиҥҥэ эмиэ хайыыбыт. Уонна ити туох Таатта күннэрэ эҥин диэн буолаллар батта. Чурапчыга Таатта күннэрэ Намҥа эҥин буолаллар дии. Ол онуттан холобура миэхэ бу кинигэлэрбитин улуус кинигэлэрин илдьэн туруорун диэтэхтэринэ эмиэ маннык баран туруорааччыбыт. Ити аллара булаана Национальная библиотека дирекцията, директор Саргылана Васильевна Максимова сэҥээрэн аҕай маннык конкурс сахайбыт кэпсии турабыт. Билин улаана бу 2008 12 21 сылга диалог буолан бүппүт конкурска манна баалар холобура 14 кинигэ баар. Бу Алампа диэн бастакы Алампаны аан бастакы улахан кинигэ тахсыбыта альбом үрдээх дириҥ ис хоһоонноох этэ олоҕу барыта сырдатыллыбыта. Маны улаана Дьохсоҕон орто оскуолатын учууталлара Светлана Климентьевна Архипова, Галина Давыдова уонна Мария Сивцева оҥорбуттара. Оннуттан бу билэн туран Моҕол ураһа, Ананий Конович Андреев туһунан кинигэ, Куома Чааскын туһунан синни курдук Чөркөөх диэн эмиэ икки кинигэлээх эмиэ улахан кинигэ эмиэ республика кинигэ тарҕананнар сэҥээрии манна бу биһиги конкурсубут кыайыылаахтара буолаллар 14 кинигэ баар. Бастакы конкурс бу 2008 сыллаахха хаһыакка тахсыбыт балаһыанньата баар. Эппитин хайдах сылдьыспытын гынна буолар ол иһин сыла атын атын буолар буоллаҕай. Бу бастакы холобура бачка кинигэтэх баар эбит. Иккитин чаастаах кинигэ. Оннуттан бу обзорная статьябыт арыычча кылгас, бастакы буолан. Онно кинигэ тылтан наһаа тыллаали. Оннуттан дьэ бу булуруҥу икки тонча хүббэбиттэ эмиэ быччаларга эмиэ буолуттарына. Онно боллорна статья халбыта бэчээттэниэ диэн эмиэ халдылаах атын страница тыгар атын страница тыгар. Бу бүгүнүн кыайыылаах Галина Васильевна Галина Егоровна Васильева кинигэтин тупсутугар номинацияны туттарыыга. Быйылгы биллэрибит хаһыакка бу тахсыбыта. Барыта 10 нэһилиэктэн 40 кинигэ кытынна быйыл. Быйыл. Быйыл былырыын таҕыстаҕа Бу барыта 40 кинигэ тибаттан иннэ тураллар. Бэчээттээбит тэрилтэлэр буолаана атын Таатта хаһыат редакцията Нихам элбэх кинигэ бэчээттээбит. Айар, Алаас, Даниалмаз, Көмөл, ити республика биллэр бэчээттиир тэрилтэлэр уонна билигин Гагарин аатынан Саха Республикатын типографията диэн тэриллэн ити Саха медиа иһинэн үлэлии сылдьар. Билигин сыл бастыҥ кинигэтин кыайыылаахтарын ааттыыбыт. Бастакы номинациябыт кэм Кэлдьи кэрэһитэ диэн бугуллаҕынан норуот сырдык кэскилин түстээччи Алексей Федотович Байаров диэн икки кинигэлээх. Бу бастакы кинигэтэ уонна иккис кинигэтэ диэн тураллар, ол тураллар хабыс-халыҥ кинигэлэр. Булгарин аатын типографияҕа бэчээттэннэ. Бастакы кинигэтэ 568 страницалаах, иккиһэ 544 страницалаах. Норуот сырдык кэскилин түстээччи диэн ааттаах. Маны хомуйан оҥордо Игидэй орто оскуолатын педагог библиотекара Зела Сафроновна Попова. Зела Сафроновнаны ыҥырабыт уонна номинациятын туттарабыт. Манна бу Алексей Федотович Пападан Игидэй нэһилиэгэ уонна барыта сырдатыллар. Мин бу иннинэ эмиэ олох бу бастыҥ ааҕааччылары онтон ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бүгүн буоллаҕына бу ыам ыйын 27 күнүгэр бүтүн Россия үрдүнэн библиотека күнүн биһиги бэлиэтиибит. Онтон ол чэрчитинэн бу библиотүүн диэн, ону бу библиотүүн буоллаҕына библиотүүн иһигэр бу кинигэ бастыҥ кинигэ диэн конкурспутун хайаан да бэлиэтиибит. Бу конкурс була авторскай проект буолар, аны бу Устинья Ивановна Заболоцкая авторскай проега республикаҕа ханна даҕаны суох проект. Ол иһин бу проект баар буолан, бу Таатта улууһа бу кинигэбитин ханнык кинигэ ким таһаарбытын туох туһунан ханна таххыбытын барытын экземплярын иһин барытын билэ олоробут. Анан да Устинья Ивановнаҕа махтаныаххайын бу маннык бүгүн биһиэхэ бу бастыҥтан бастыҥнар бастыҥ ааҕааччылар бастыҥ кинигэлээхтэр кэлэн олоробут. Онута барыгытыгар коллектив аатыттан үс сүрэхпиттэн махтанабын. Кытаанах доруобуйаны уонна өссө да үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Отон туох аан бастаан отон бары билэҕит баттайдыы кыайыы 75 сылыгар Төрдүлгэ холкуостар сэрии сылларыгар диэн кинигэбин оҥорбутум. Кинигэбин оҥорорбор Тааттатааҕы Испания архыыпка киирэммин Лариса Петровнаттан наһаа элбэх үчүгэй баайы материаллары ылабын. Оттон үлэ бөҕөтүн үлэлээбитим. Ол кинигэм эмиэ ситиһиилээх буолбута. Эмиэ маннык үчүгэй тэрээһиҥҥэ эмиэ наһаа үчүгэй үйэтитиигэ бастыҥ аат диэн эмиэ ааты ылан турабын. Ол кэнниттэн ол кинигэм тугар оҕустаран диэбит курдук наһаа үчүгэй долгунугар оҕустараммын бу иккис кинигэбин оҥорбутум. Кинигэм кинигэбин оҥорорбор эмиэ ол аркыкка сылдьан көрбүт материалларбын эмиэ туһаммытым, киллэртээбитим уонна туох куоратынан Онон тыанан ити араас түмэллэринэн игин дьэ наһаа элбэх киһини кытта үлэлээбитим. Бэҕэт билэҕит уоппуска кэмигэр оччолорго бу кинигэ оҥоһулларыгар Таатта улууһугар били сайын наһаа улахан баһаардар буола тураллар этилэр дии. Ойуур баһаардара. Ону ол диэбэккэбин Лариса Петровна Валердаах умайан бараары олордохпут эн кинигэ оҥорон диэн замечаниелыыр иҥин этэ. Кырдьык наһаа ыксаллаах быһыылар буолбуттара, ону мин буоллаа кинигэ оҥоро сылдьабын диэбит курдук. Оннук түгэннэргэ үлэлээбитим. Кырдьык түүннэри, күнүстэри сүрдээх улахан кээмэйдээх үлэ буолбута. Олох этэргэ дылы барытын Онтон мантан хасыһан булан диэбит курдук. Ону миэхэҕэ хаамай сүрүн тирэҕинэн Вера Гаврильевна Шадрина ким Боярова, били Бояровтар бу Алексей Федотович Бояров оҕолорун саамай улахан туга уолун саамай улахан уолун кэргэнэ баар. Ол кини күүс-көмө тирэх буолбута просто бэйэтэ культура иҥин үлэһит эбит бэйэтэ педагог иннинэн олох ханна тугу барарбын кэлэрбин көрөрбүн истэрбин киммин туохтуун алтыһарбын иҥин үчүгэйдик сүбэлээн амалаан биэрдэ ол иһин киниэхэ наһаа махтанабын уонна оттон хаамай махталым диэн улууһум баһылыгар нэһилиэгим баһылыгар кинилэр үбүлээн биир кинигэни оҥоро сылдьыбытым икки кинигэ буолан хаалбыта Инньэнэн бастакы кинигэ уонна иккис кинигэ диэн тахсыбыта. Наһаа элбэх үп-харчы барбыта. Ону ол булуутугар кинилэр эмиэ наһаа олох түүннэри күнүстэри эмиэ элбэх ыраны көрбүттэр. Онон эмиэ махталым муҥура суох. Чэ ити курдук. Уонна оттон кинигэ оҥоһуута диэн наһаа ынырык үлэлээх эбит. Олох эппинэн-хааммынан биллим. Этэргэ дылы киһи утуйар уута уу буолбат, аһыыр аһа ас буолбат. Олох наар ону эрэ саныыгын, хайда эрэ бүтэрдэххинэ эрэ табыллар. Олох анньаммаккын, этэргэ дылы киһи киһи диэн наһаа бөҕө буолар эбит. Үс күннээх түүнү быһа били кинигэҕэ суруллар батта дии үс күннээх түүнү быһа киһи утуйбакка сылдьар диэн. Кырдьык киһи оннук буолар эбит, оннук состояниеҕа киирэр эбит. Ону иһин барытын холобура эппинэн-хааммынан оттон биллим уонна итэҕэйдим. Чэ уопсайынан элбэх сыраны ылбыт кинигэ буолар. Чэ итинник. Уонна кэлэр өттүгэр эмиэ кыттын, манан бүтэн хаалымаҥ. Библиотека бу киин Тааттатааҕы киин библиотеканы кытта сибээһи тутуһабын. Олох Софида Софроновна личный олох библиотекарша буола сыта билигин даҕаны туһанабын диибин. Наһаа элбэх кинигэни ылан көрөбүн, ааҕабын. Кинилэр через библиотекаттан библиотекаҕа тахсабын. Дьэ итинник көмөҕүт иһин барыгытыгар барҕа махтал. Ити Дайаара бэрэ туһунан буолбатах, анна Игидэн нэһилиэгин историята барда. Дайаарабы кытта Константины били туохтара соратниктара диэн буола барда Ойуунскайтан саҕалаан барда буолуоххутун сөп Иккис номинациябыт төрөөбүт төрүт сирин сырдатыы диэн. Оттон бу төрөөбүт сирдэрин сырдатыы билин баар даҕаны суох даҕаны буолбут холкуостар, нэһилиэктэр эмиэ кинигэлэрин үйэтитэн иһэллэр. Онно бу һайха быйыл 2021 сылга бу Нэмэчиттэн төрүттээх сироттан силистээх диэн кинигэ ол турар эмиэ улахан кинигэ размерынан да улахан, халыҥынан даҕаны халыҥ. Манна эмиэ ааптардар бөлөхтөрө үлэлээтэ. Манна сүрүн кинигэ оҥорооччута уонна редактора Маргарита Иванова уонна редакционнай сүбэҕэ Иван Петрович Варфоломеев, Галина Романовна Гаврильева, Марфа Петровна Татаринова уонна Лариса Петровна Слепцова бааллар. 432 страницалаах. Билигин кинилэри авторскай бөлөҕө үһүөннэрин Суруйбут. Бачча хайдах үлэстэн үлэлээтигитий? Ааманнай буоллаҕына биһи сироптар бары билэтин курдук мантан үс километр ыраах чугас пай курдук сироп туга холбуоһа баар этэ бөдөҥсүйүү бирээмэтигэр онно икки холбос холбоһоннор эпириинэ уонна мэмэсин холбос холбоһоннор сироп диэн аатылыммыттара иннинэн сироп учаастага буолбута. Бу манна сиропка туох диэн оттон аамана мин туох Ытык Күөлгэ төрөөбүтүм уонна буоллаҕына бу дьоннорум бэйэм төрдүм сиропка олоро сылдьыбыттарын кэнники билбитим уонна Сиропка наар кырадьахпын эмиэ ону эһэлээх эбэм олорбуттара уонна ийэм онно ол дьоҥҥо эһэлээх эбэбэр иитиллэн иитиллэн иитиллибит иитиэх кыыс этэ саараттарга иннинэн онно хаста даҕаны эдьиий Матрена Матрена Степановнаны кытта сылдьан сироп сироп сиробу олох өбүлээбитим ийэм улааппыт Хатайдаахтын улааппыт үлэлээбит сирэ диэн айас хайдаар ис сүрэхпэр эрдэттэн ылан ылынаммын билинэр аҕай этим хирургу. Уонна кэлин хирургтары кытта окко иҥҥэ победа үөрэнэ сылдьан сылдьан барытын барыларын кытта билсэн онтон кэнники бэйэм аны сироп киниитэ буолан бараммын олох олох ис дууһабыттан хирургу наһаа үчүгэйдик таптаатым, сөбүлээтим. Кини кинини кини сироп дьоннорун олох айас бэйэм диэки төрөөбүт дьоннорун курдук саныыбын истиҥник. Ол иһин туох бу кинигэ кинигэ тахсан наһаа баҕарбытым эттэ. Ааманнай буоллаҕына сироптар наар эрдэттэн даҕаны хайын буоллаҕына ыһыахха инньэ дьэ түмсэн ыһыахтыыллар, эмээхэттэр ыһыахтара диэн, оҕонньордор оҕонньоттор ыһыахтара диэн бээлэрэ түмсэллэри онно кэпсэтэн ыһыахтар икки арыт икки ардынан сирдээхтэр. Онно түмсэллэр этэ. Ону буоллаҕына ааманнай кинигэ туһунан онтон 2005 сыллаахха курдук өйдүүбүн. Аамана кэпсэтии буолбута. Онтон буоллаҕына дьэ хомуйахха иннигин диэн буолта. Ахтыыны хомуйан хайда хайда эрэ кинигэни аһаайахха диэн буолта. Онтон 2010 сылтан дьэ үчүгэйдик хаҕаланна быһылаах этэ. Бу иннигинэн дьэ 12 гин сыл курдук соһуллан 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 күүтүллэн күүтүллэн диэри курдук. Оттон дьоннор наһаа ыарахан эбит ээ дьиҥинэн кинигэ таһаарар диэн били ахтыы иһин биэрэн төрүт муҥутуохтаабаттар куойаларыгар муҥкуйларыгар оҕустарбаттар эн хайаа даҕаны сэрдээ даҕаны хайа кыһаммат иһин дьоннор буоллаа Вот ол курдук чэ туохтаан арай түргэн баайы курдук быйыл бу ааспыт сылга 2022 сылга кинигэм таҕыста диэбиттэригэр бэйэм да соһуйан хааллым. Аны аны туран туох аны туран миигин ити ааптардар истэригэр киллэрэн кээспиттэргэ буотун да хоһуйдум. Хайаан даҕаны бэйэм тугу эрэ көмөлөспүт киһи диэн Буйбаан Дөрүөрүскэ санаабар сүбэ-ама буолбут курдук буолар этим буоллаа дии. Ол кинигэ автора буолар буолуй диэн төттө токкуйһуу. Онтон буоллааны ол 2000 хас сыллаахха архыыпка дьэ аны сылдьар туохтуур киһибит суох туох туохха архыыпка үлэлиэххэ наада иһин диэн буолла онно үлэлиир киһибит суох үлэлээбит тэрилтэ үлэлээбитэ буола сылдьабын бэйэм онтон туох Хөрүттү мин кыйдьа хойдук онно Лариса Петровнаах диирэн кыйдьа хойдук кинигэ ээ туох докумуон ии кэлбитэ иҥнээбитэ буоллун иҥнээтим онтука бу буоллаҕына туох кыра брошюра курдук оҥорбуппут Галина Романовна Руону маннык администрация үлэлиир кэмигэр онно оҥорбута Галина Романовна все ол онтон иһиэттэрэ ол курдук кинигэ хайа да таһаарыахха диэн буолла мин буоллаҕына Галина Романовна туга эбэтэ бу Сивов колхоз председателэ Елена Макаровна буоллаа дии. Ол иһин буоллаан олох мас-таас курдук айас Галина Романовна моонньуттан түспэт диэн олох үгэһэр курдук киниэхэ үктэрин кэбистим. Испэр бэйэм оттон. Кини таһаарыахтаах диэн. Ону Галина Романовна күлэ ээ сэмин пенсия таҕыстахпына таһаарыам инин диэн. Ону күлэр Ол курдук. Онтон дьэ хаамый улахан үлэтэ Иван Петрович сүүрэн көтөөн дьэ Кини хаамай таһаарбыт. Онон буоллаҕына дьэ угуһу элбэҕи эппэппин чэйин кинигэ наһаа харылаахтыы тахсарын бүтэй бакыат мээлэ инник истэн туохтуурун чэ сэрэйэбин. Атаай бэйэм улаханнык онно туохтаатым миин илигин хайаатым диэбэппин тойдахына улахан үлэ миэхэ хуо Эт. Оттон ахтыы хомуйар үксүн бар. Ээ, түкырарга ааманнай ахтыылары хомуйар. 18 эрэ ахтыыны хомуйан биэрээхтээбитим ону. Онна дьэ наһаа элбэҕи этэр кыах суох ити бэйэҕэ күн ааҕаарын уонна улаана түгэнинэн туһанаммын библиотеканы 85 сылынан библиотека үлэһиттэрин барыгытын айас испиттэн эҕэрдэлиибин. Мин буоллаҕына библиотекаҕа ааттааҕа сүүрдэ сылдьар этим. Аннара эргэ дьиэҕэ кыра оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын, онно ким Розалия Егорова баар этэ, Фёкла Андросова баар этэ, дьэ уонна ким уонна Дария Сидорова баар этэ, уонна Чугунова, Чудинова, аха Зоя, ол кэнники Зояла уонна Бочарукова. Ити кэнники ота атаак манна мин ол Розалияҕа, Розалия, Фёкла уонна ол ким Даша баалларына сылдьар этим. Библиотека наһаа үчүгэй буолааччы уонна оскуолаттан кэлэн оскуолаттан кэлэн иһиммит онно киирэммит оһоххо просто маннык гына иттээччибит оччолорго оһох оттулар буоллааччы онно киирэммит иттэбит уонна ып ыраас наһаа үчүгэй мин дьиэм курдук буолуо балаханым курдук буолуо наһаа үчүгэй буолааччы киһини кырдьык библиотека киһини киирэр киириэххиттэн киһини бэйэтигэр тардар оччолортон оччолортон билиҥҥи диэбит курдук ып ырааһа үчүгэйэ муостатыгар маннык туохтаан бараммыт эргийэн бараммыт биирдэспит ыыга мэһэ биирдэспит онно төкүнүө төкүнүө ып-ыраас просто үчүгэй баайы лаахтаах муостаҕа эргийээччибит оннук көрүлээн библиотека кырдьык хойдук үчүгэй ааҕааччылар диэн хайҕанар этибит мин буоллаҕына эдьиийбэр ол кинигэни уларсабын уонна эдьиэмин ааҕар этим иитиллибит эдьиий Вот он курдук. Онон библиотеканы айас кэрэ дахпыттан олох сөбүлүүбүн. Билигин биирдэ эмэтэ сылдьабын гынан баран мин биир туох наһаа наһаа астынабын наһаа үчүгэй. Онон барыгытан барыха махтал. Баран тэрээһиннэрбитин эмиэ үрдээн кыттааччы, оҕурчутта күннэригэр, кинигэ презентациялар эриҥин Марта Петровна кэлээччи ханан баар. Хаһалгы барабыт Чубук киһи аатын үйэтитии диэн бу оттон конкурс аайы баар буолар. Хайаан даҕаны дьон туһунан кинигэ олус элбэх буолар. Манна 2 020 киһи улаахха кыайыылааҕынан таҕыста Үлэ, дьылҕа, олох диэн кинигэ. Маны эмиэ ааптардар коллективтар оҥордо. Раиса Семеновна Маркова-Жиркова, бу Семен Гаврильевич Жирков туһунан кинигэ. Маргарита Николаевна Николаева, Николай Николаевич Колодезников уонна Владимир Семенович Малгин. Оттон Семен Гаврильевич олоҕун бары билэр буолахпыт дии. Республика биир хаамай чулуу киһитэ, Хотугу Суордьан кавалера, биһиги улуустан оҕотоҕун. Кини туһунан бу кинигэни бу Раиса Семеновна кыыһа Раиса Семеновна хаалтатынан бу бииргэ үлэлээбит үлэлээбит үлэһиттэрэ Маргарита Николаевналаах оҥорон таһаардылар. Маргарита Николаевна уонна Николай Николаевич диэн бүгүн убастанар бишинэн буохтар. Бүгүн биһиэхэ кыттыыны ыла кэллэ. Раиса Семеновна Маркова уола Алексей Алексеевич Марков. Раиса Семеновна бэйэтэ Санкт-Петербурга Ол гынан баран өрөспүүбүлүкэ үрдүттэн элбэх кинигэ баар буолан Балатыан эрэ диэн кинигэ куорсуннаах кинигэтэ били аналаакка тиксибитэ. Уонна хыл бастыҥ полиграфиһа Мария Гаврильевна, Григорьевна Неустроевалаах оҥорбута. үчүгэй. Манна оттон кинигэ үрдээх эмиэ элбэх баайы разделлардаах уонна эмиэ үлэтэ дьылҕата олоҕо барыта сырдатыллар, үлэтэ-хамнаһа биллэн турар. Уонна оттон куйаар кодтаах иннээх, онон бу кинигэттэн эрэ буолбакка, кинигэ киирбэккэ хаалбыт материаллар ол куйаар телефонунан киирэн куйаар кодунан эбии истиэххитин сөп. Халгы барабыт саха төрүт культуратын басын сырдатыы диэн бу Николай Иванович Егоров Баайаҕы, кини Баайаҕа олохтооҕо, Саха саада саадаҕа диэн кинигэтинэн ылла бу номинацияны. Ол кини саха быһаҕын оҥоро сылдьыбыта дии. Саха быһаҕа диэн таһаарбыта, онно уоһурдаах бэйэтэ бүгүн хомойон иһин кэйэн сатаан кэлбэтэ, Баайаҕа олорор. Бу манна бу саха дьонун былыр-былыргыттан саада саата саата саадаҕа барыта сырдатыллар. Кини манна үрдээх элбэх улахан үлэни көрсүбүт. Холобура, туох баар музейдары барытын тэрийбит, былыргы этнографическай Тесарашевскайда аан кинигэлэрин барытын үөрэппит, Санкт-Петербурга баар музейга баран үлэлээбит уонна кыдьаастартан эмиэ суруммут. Уонна Борис Федорович Нестеров эмиэ киниэхэ биирдээх көмөнү оҥорбут диэн бу кинигэтигэр барытыгар сырдатар. Оттон саа саадаҕа диэн саа саадах диэн киниэхэ бу сэрии сэрии да сэбэ буолуон сөп, туттар тэрил да буолуон сөп. Саха олоҕор хаамай суолталаах буоллаҕа дии. Аньыынан мус күөлү күөлү күөлтэн оттон ол уулатар да сир сүөгүн да уулатаҕын, уу да ылаҕын, балыкчыгын даҕаны оҕо туохха барыта туттаҕын бу сааны саадаҕын диэн. Ол сэриилэр сэбиргэлэ буолбатах буоллаҕа дии. Оны кини барытын сүрбаатык дьэ манна быһаарар, хаартыска бөҕөтө, ол музейдар хаартыскалар, Америка баар Каҕа баар музейдар материаллара өннөрө бааллар. Онон бу Николай Иванович үрдээх улахан үлэни оҥордо. Обраттан саха таҥаһа, саха аһа, барыта баар буоллаҕына бу саха саадаҕа эмиэ бу биир дойдулаахпытын оҥорон таһаарда. Оттон Марын эппитин курдук айымньылаахтык үлэлиир иитээччилэр уонна учууталлар методическай пособие оҥороннор бу бэйэлэрин баай уопуттарын тарҕаталлар уонна бу төрөппүттэргэ, учууталларга, оҕолорго олус наадалаах кинигэлэри таһаараллар. Валерия Георгиевна Винокурова Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх оскуолатын ветеран учуутала. Кини бу бастакы кинигэтэ буолбатах, буолсун элбэх кинигэлээх. Барыта наһаа наадалаах кинигэлэр, кинигэлэр. Бу ааспыт сылга кини сүһүөхтээн ааҕыы диэн кинигэтэ бастыҥ методическай пособие диэн ааты тыллар Валерия Гергинена пожалуйста. Үлээбитин төрдөн үһүс сылыгар барда быйыл. Онон үлээбитин тухары учуутал үчүгэй методикалаах, күүстээх методикалаах. Ону түмэммин үлэлээбит уолуппун үлэлээн иэспиттэн кыракый бэйэбит үлэбит түмүгүн ылбыппытыттан оҥорооччубут. Кыракый кинигэлэри инники коллегаларбын иһин көҕүлээммин оҥорор этим. Манна библиотекаҕа хас да кинигэм баара буолла. Ону ыла биһи үксүн били бэйэбитигэр таһаарар буолбут. Мин Таатта редакциятыгар оҥотторор этибит. Онно манна холобур ыйыппат. Онто кэнники ол үксүн наар методика үлэлиир этибит. Онтон бу кэнники сиэннэнэн баран сиэммитин сиэммит сиэннэммит үөрүүбүтүгэр аны сиэннэрбитигэр кинигэ оҥоруохха диэммит бэйэбит оҕо кинигэтэ кыракый ааҕар кинигэлэр дьиҥинэн ылан көрдөххө наһаа элбэх буотахтар. Ону биһиги бу үлэлээбит дьоннор кыра оҕо олох кыра тексти ааҕарын сөбүлүүр диэммит санааттан кыракый бай текстэрдээх кинигэ оҥорбут. Ону бу сиэним сэһэнэ диэн ааттаабыппыт. Бастакытын. Бу Таатта редакцията. Бу маннык кыракый олох кыракый бай текстэр. Оччоҕуна оҕо наһаа сөбүлээн ааҕар. Ойуулаах уонна кыракый текст. Бу Айдаана Онно бу идеята диэн буоллаҕына оҕо бэйэтин саҥатынан суруллубут кинигэ диэн. Холобура туох диэн кыра оҕо элбэҕи аҥарбат бастан холобур курдук кинини ааҕарыгар оннук буоллун диэммит. Холобура сайын диэн кэпсээн. Бу сайын олус үчүгэй. Сайын ардах түһэр, от үүнэр, тэллэй тахсар, сибэкки тыллар. Ити барыта иккилии иҥин эрэ тыллаах үһү. Оччону били ааҕарыгар кини интэриэстэнэр, ону били хатаан аахпыт буолан хайыыр. Ааҕыан баҕата күүһүрэр. Бу манна Дина элбэх киниэбит ону бардын хайаҕатахпыт диэхин диэн бу. Дескайга бу арыыныга бу. Аха. Баар дескайга баар Бу дескайга бу. Бу бэйэбитигэр билэ оҥорор буолар. Наа бэйэбитигэр оҥорор. Онтон кэнники бу бу кинигэбитин ити сельская ярмарка диэн көрдөрбүппүт. Сөп ол онно сөбүлээннэр туохтааннар айардар нууччаларга бичик буолла дии. Туохтаан бу кинигэҕитин оҥорон биэрин хаҥаттан диэннэр. Аны бу көп-кыракый туох этиилэрбитин батын специально уһаттарбыттара. Ону биһи мөккүһэр буолахпыт диэн айардары кытта. Кыра оҕо манныгы эрэ ааҕар диэн. Ону кинилэр оо биһиги төрөппүт закаһынан оҥоробут, онон эһиги төрөппүт буолан маннык кииригин. Биһи кыра кинигэни ылабыт, онно оҕобут түргэни ааҕар, ону бүтэн хаалар, ону хаалан хаалар дииллэр. Ону төрөппүт билбэт буолар, бу кыра кинигэҕэ араас үлэ көрүҥүн барытын ыытыахха. Туох өттүттэн көрдөхпүтүнэ. Онуттан вынужденно диэбиккэ дылы ити бу чикаай кэсээбитин барытын барытын уматан биэрбиттэр. Бэрдэрбиттэрэ инньэнэн хос үлэлээммит, иккистээн үлэлээммит маннык кып-кыра тиэкистэри бу бугатан биэрбиппит. Кинилэр было бу сүһүөхтээн ааҕыы диэн туохтаахтар, сиэрэлээхтэр. Онтон кэнники бэйэм эмиэ салгыы хайдахынан оҕону аахтарыахха диэн интэриэһиргиэххэ диэн Бөгүрүүн диэбиккэ дылы маайга иллэрээ маайга олороммун толкуйдаан бараммын биирдии букваттан тахсар кэпсээннэри оҥоруохха баар эбит баҕар ону интэриэһиргиэхтэрэ диэммин биирдии букваттан тахсар кэпсээннэри айбытым. Ол оннук кэпсээннэр ити улахан дьоннорго Зоя Кулачикова баар дии. Дии Зоя улахан баай кэпсээни барыта биир букваттан тахар дии. Ол ону хас ыраһыллааҕыта били басхаан кыттараамын наһаа соһуйбутум. Ону бу иллэрээ сыл олороммун дьэ бу туох кыракый кэпсээннэри көрбүтүм. Барыта биирдии биирдии букваттан тахаллар. Онно туох 24 кэпсээн киирбитэ манна. Редакция буолла 24-дүнэн эрэ хайыр. Онто чааһын иһитинэрэбин да. Ханнык букваны интеллигиин Дьи бар да дьи Дьи буоллаҕына манна манна буох. Аха бу манна баар. Көрдөрүөм. Таамай боростой алаадьы да. Аана ампаар аанын аргыый аста. Арыыны ампаартан аҕалла. Араҕас арыыны амсайда. Аһыйбыт арыы аҥаарын антах аста. Аана алаадьы астаан аадаҥнаата. Алаадьыны арыыга астаата. Алаадьыны амтаһыйда, астынна. Аҕыс алаадьыны аҕастарыгар аҥардаата. Аана асчытынан аатырар, алаадьы абараллаах ас. Уонна булчут диэн, балыксыт диэн, бугуллааһын диэн. Бу бугуллааһын арычча уһун. Бу доҕордуулар диэн сиэннэрин туһунан. Дархан уонна Дайаана диэн сиэннэрдээхпин. Дархан Дайааналыын доҕордуулар. Доҕордуулар дойдулара дэриэбинэ. Дэриэбинэҕэ даачалаахтар. Даачаҕа дөлүһүөн, долохоно дэлэй. Дайааналаах дөлүһүөннүүллэр. Дархан дуобатчыт. Дуоскаҕа дуобаттыыллар. Дархан дөбөҥнүк даамкалыыр. Дайаана дуоспуруннаахтык дуобаттыыр. Дуобаттаан дуоһуйар. Дөрүн-дөрүн домунуолууллар. Дарханнаах Дайаана дойдумсахтар. Барыта сыыйдан тахсар. Бу бэйэм кыыһым уруйдаабыта, аны бу майгыннаппыт кыыһым Сөп. Уонна сиэнчээн диэн бу. Сиэнчээн суппун сонноох, соно сап-саһархай, сонугар сиэдэрэй сиэптээх, саҕата синньигэс, саас саппыгытынан сүүрэн сыбыгырайар. Манна даҕатан эттэхпинэ, бу кыра оҕо хоруйар наһаа ыарахан эбит. Аны биир этиибин оҥоробун, онтон биир тылым тиийбэккэ ол хаарыан этиибин бартын быраҕан кэбиһэбин. Онтон эбэтэр буолан тыл көрдөэммин дьэ сылабаар хаһар буоллаам дии. Аны кыра оҕоҕо усайынан үксүн били уустук баай били улахан дьоннор туттар тыллара били араас хоһуйар тыллардаах бат сахалар. Онон кыра оҕо бассыбат буоллаан дии. Оннук буолар. Инне атылыгын да? Атылыгын? Бу бу манныктар бааллар бу атыыга. Бу били бэйэбит тааттар редакция. Сиэнчээн солко сарапааннаах, сарапаана сибэккилээх, сайын сөтүөлүү сүүрэригэр суумкатын санныгар сүгэр, суумкатыгар сотторун суулуур, сирэйин сабар соломо сэлээппэлээх, саамай сөбүлүүр сибэккитэ сардаана, самыырга суончуктаах сүүрэн сэрбэкэчийэр, сарапаана самыырга сытыйбат, Сиэнчээн сүрдээх сайдам, сайаҕас санаалаах, сиэнчээн сылаас сайыны сөбүлүүр. Дьим бу баар Дьаакып диэн. Дьиттэн туохта хара буол диэн Бэм дааны бу бучугаайыга бала чугунду суруйдулар. Дьаакып диэн. Дьаакып Дьокуускайга дьиэлээх. Дьиэтэ дьэндээн дьикти дьиэ. Дьаакып дьукаахтаах, дьукааҕа Дьарааһын. Дьарааһын дьаһайар дьоҕурдаах. Дьиэлээхтэргэ дьонноро дьаарбайдылар. Дьону дьаһайан дьаабылыкалары дьөлөҕөстөөх дьааһыкка дьаарыстатта. Дьарааһын дьоҕус дьуостаах. Дьоно дьуоһу дьиктиргээтилэр. Дьуостара дьонтон дьулайда, дьыбааҥҥа дьаадьайда. Сөп. Ону бу айылда сразу көрөөт тылабыт диэбиттэрэ, ону сүүрбэ түөрт кэпсээнтэн бу оҥороннор уон эрэ кэпсээммин ылбыттар. Уонна улаана туох дииллэр, түргэн оҕустук бу букваларга туохта ылла букваттан тахарга, өттөн тахарга, пыттан тахарга суруйуоҕус дииллэр. Онтон биир тылтан ылы тахыба тыллар. Ылла букваттан аах хайдах таһаарыахтар. Тахыбаттар дииллэр. Чэ, оҥоруохпун сөп өскөтүн бастакы эрэ букватаннык буоллаҕына диэммин эттим. Ончу буоллун диэтилэр. Инньэнэн уону ылбыттар уонна уону хаҥаттан түптүргэни диэбиккэ дылы оҥороммун эмиэ бу Ити бичиктэр да. Ол буква. Бу барыта буота бу бастакы эрэ этиитин бастакы эрэ Онон кинилэр бу иккис раздел курдук сорудахтаах аабы диэбиттэр, уонна онно киллэрэн биэрбиттэр бу. Онно бу матыйдары булаана бу барыта Бу биирдии бу биирдии туохтарга кинилэр булар бу үтүктүү уһул диэн сорудахтаахтар. Онтон бу иккис туохтарыгар буоллаҕына араас атын туохтардаах, сорудахтардаах. Сороҕор уруй, сороҕор букваны булуу, сороҕо булаана ыйытыылар, сорудаҕар ааһынай Быппыттан эмиэ бул диэбиттэрин ылан Ону бастакы эрэ этэ. Холобура, поезд ааһар толоонугар ойуур саҕатыгар пааматынньык турар. Пааматынньык сэрии кыттыылаахтарыгар анаммыт. Пилоткалаах, илиитигэр автоматтаах хорсун саллаат турар. Пулемета аттыгар ууруллубут. Пааматынньык аллараа өттүгэр биэс салаалаах уус ууруллар. Уус Уйбаан, үс доҕордуулар, чыычаахтар. Онно бу маннык кэннигэр түөрт диктоҥҥа хоруйдахтар, бэлиэликтэр. Бу кинигэни булланна хайаабыттар билигин подарок первый класснику диэҥҥэ набор оҥорбуттар уоллаппыттар. Первый класстарга ким кыллаах. Төрөппүттэргэ, учууталларга анаан Устинья Ивановна бу мин төрөппүтүм. Библиотека үлэһиттэрин дьэ юбилейдаах ылгытын эҕэрдэлиибин. Уна саамай баҕарарым диэн ити атын улуустар курдук саҥа наһаа үчүгэй библиотекаҕа аныгылыы библиотекаҕа киирэн олоруммутун баҕарабын. Бастаан Сүүньэ Ивановна бу эрийбитигэр олох төбөбөр кыайан түспэтэ туох туох диэн соһуйбутум. Соһуйбутум, онтон, конечно, наһаа үөрдүм уонна улахан махталбын библиотека үлэһиттэригэр барыта тиэрдим. Үлэ бөҕөнү үлэлиир эбиккин дии. Сорох кинигэлэрин табиһа баар дии. Аа, бу кэнники Айарда мээнэ ылбатта. Онтон хаамай бэстилиэнэй туохпут номинациябыт оттон хаамай билимиччэбит престижнэй диэбит курдук ааҕааччылар сэҥээриилэрэ диэн. Онно ааҕааччылар сэҥээриилэр диэн Даайа Аммата, Амматын оскуолатын учуутала Татьяна Анатольевна Паскичина диэн үлэлиир, биһиэхэ кийиит буолар. Кини бу табыллыбыт, табыллыбатах таптал диэн кинигэтэ. Кинигэтэ былырыын бастакы чааһа тахсыбыта. Оттон бу 2 тонна сылга иккис чааһа 176 страницанан тахсан республика үрдүнэн тахсан тарҕанан Сүрдээх Хэмээринова бу кэпсээнэ буоллаҕына билиҥҥи сурукна билин сурук ааҕын бэчээттэммитэ уонна билин туһуруттара дьоно көрөргүт буолуо диэн Саха сирэ журналга эмиэ хаһыакка бу ааспыт нүмергэ тиийэ кытта бэчээттэнэ сылдьар. Оннуттан бу Татьяна Анатольевна бэйэтэ биһиэхэ уран тыл литературнай түмсүүгэ үнүр манна кэлэ сылдьыбыта. Онно эмиэ тэрээһин буолбута. Онно эмиэ бу уран тыл түмсүүгэ киирбит. Бэйэтэ эдэр баҕайы, намчы баҕайы күүс. Оннуттан эмиэ эбии хуруйар буолуохтаах буолар. Хуруйар онон киниттэн биһиги тааттам араастарын ааттатыа диэн эмиэ эрэнэ кэтэһэбит. Часпыт буоллаҕына манна түөрт чааска атын тэрээһин буолуохта, онон кыттан барыгытын бу кинигэ таһаарбыт уонна биһирэммит дьоннору уонна бастыҥ ааҕааччыларын эҕэрдэлиибин. Уонна билигин 2023 сылга ким эрэ таһааттарбыт эбэтэр оҥоро сылдьар буоллахытына эһиил эмиэ 16 төгүлүн конкурс ыытыллыаҕа. Онно кинигэҕитин эмиэ киллэрэҕит. Библиотека бу улууска улууска тахсар кинигэлэри мунньар, харайар уонна тарҕатар пропагандалар соҕотох тэрилтэ буолар бу улууска. Ол иһин бу улууска сыһыаннаах литература хайаан даҕаны бу библиотекаҕа баар буолуохтаах диэн баар буолуохтааҕын өйдөнөр. Ол иһин ким кинигэ таһаарбыт, баһаалыста кэлэн манна кинигэҕитин суруйан, бу улуус ааҕааччыларыгар суруйан, бичийэн, автографтаан бэлэхтииргитигэр көрдөһөбүн. Оттон кинигэ күн бардаҕын сайды кэлээн аайы кинигэ тахсар эмиэ уларыйан иһэр, иннин диэки баран иһэр. Ол курдук билин куйаар куоттаах, киискэлээх кинигэлэр кинигэлэр тахсалар. Оннуттан кинигэҕэ били төрүччүн иһин арааһынай форманан ойуулаан, туохтаан таһаараллара эмиэ бу кинигэни киэргэтэр буоллаҕа дии. Уонна ааҕааччыга тиийиитэ көдьүүстээх буолар. Оннуттан кыратык манна кинигэ таһаарар дьоннор эмиэ өссө кинигэни таһаарыахха дии, ол иһин кыратык этиилэрдээхпин. Маннаттан хайа элбэххэ барах онно манна таһааттараллар. Оннуттан ханна тахсыбыта сыла даҕаны буоҕайын кинигэлэр баар буолааччылар. Даже ол били оскуоланы бүтэрбиттэр выпусктар кинигэлэр баар, онно бу ким оҥорбута биллибэт буолбара. Оннук оннук иин кинигэлэр көстөллөр. Оннуктан автор тэҥҥэ үлэлэһиэн наада, тугу кытта таһаарар тэрилтэни кытта. Кинилэр оттон технически эдэр уолаттар компьютерген олороллор, онно билиттэн технически өттүнэн билэн турар үчүгэйдэр. Ол гынан баран били ис хоһоону иҥин хайаҕа туолахтара дии. Ол иһин ис хоһоону атын киһи оннугар хаартыска иҥкиинэ хаалбыт иҥин биир хаартыска киэтэ киирбит иҥин оннук иҥин кинигэлэр көстөөччүлэр. Онуттан ирдэнэр библиографическое описание ГОСТ диэн бар. Кинигэ барытыгар хаһан хайаан даҕаны баар буолуохтаах. Холобура бу сылдьар Аата ким хомуйан оҥорбута, манна серията, страницата диэн барыта баар буолар. Уонна бу УДК, ББК диэн баар, уонна бу копирайтер диэн бас билээччи диэн Бу УДК, ББК диэн буолааны биһиги специалистарбыт анал таблицанан ис хоһоонуттан көрөн буорбосхо туруоран биэрэллэр. Анал таблицалаахтар бэйэлэрэ. Уонна ити Кинигэҕит манна биэрдэххитинэ холоро биһиги электроннай библиотека киллэрэбит. Онно сокуон быһыытынан биһигиттэн ирдэнэр авторскай дуогабар библиотеканы кытта дуогабар түһэрсэҕит. Договор ити көрүҥнээх Максим книги диэн кинигэҕит тахса даҕаны барытыгар көҥүллэнэр, эбэтэр буолла биир эрэ кинигэҕэ холобура эмиэ түһэрсиэххитин сөп. Договор суох кулаанын сокуонунан бу көҥүллэммэт. Ол иһин холобура ааспыкка олоххо тардыһык күүһэ диэн биир ааҕааччы көрдөтө. Вера Александровна Ол кыыһыр Егор Дмитриевич Андросов кинигэтэ. Наһаа өрөбүл күн киэһэ миэхэ бассааптаата бу кинигэ электронныйга баар дуо диэтэ. Көрбүтүм бу туохха баар электрон асипрокаммыт уонна ол аана били кинилэргэ эһиэхэ маннык туохха дьоҥҥо көстүбэт. Тоҕо диэтэххэ ол кини наследниктар биһи кыайан авторскай быраабын ылбакка сылдьабыт. Туох тулаайы. Онтон ол иһин буолан иһи манна кэллэххитинэ биирдэ ол кинигэ арыллан көстөр. Инник түгэннэр эмиэ баар буолааччылар. Ол иһин буолан оттон асипромкаланнаҕа кинигэ авторы эйгэтэ кэҥиир буоллаҕа дии. Кэҥиир аан дойдуга барытыгар ол Дубайга олороннор көрүөхтэрин сөп, бу улууһуттан Таймылыырыгар көрүөхтэрин сөп, Ньурба Маарыгар көрүөхтэрин сөп, баар аймахтарбыт, оҕолорбут баар онон диэн олороллор бу радио даҕаны ону кинилэр көрөллөр. Ото кинигэ сыала диэн ааҕааччыга тиийии буоллаҕа дии. Ол иһин ол били хабар эйгэтэ кэҥиир. Онон ким авторскай быраапка дуогабар оҥостуоххутун наада. Оннуттан ол эһиги онно иһи таһаарбыт кинигэҕит бэйэҕит бас билиигит буолар. Ону ким даҕаны ону хаттаан бэчээттээн тарҕатан атыылаан үтүөн киллэриниэхтэрин сөп буоллаа дии. Ол иһин холобур оннук көҥүллэммэт. Уонна эһиги авторскай быраапкытын көмүскээн холобур оннук гыннахтарына авторскай быраапкытын көмүскээҥҥит эһиги улахан суммаҕа органнары хогуннан ыстараапта бүтүөххүтүн сөп. Онтон чонно барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабын. Өссө даҕаны айа тута турун. Хаҥа кинигэлэр элбээн истинэр, норуокка тиийэн истин. Уоннаттан библиотекаҕа ол кинигэлэргит хайаан да баар буолаллара буолалларын ситиһиэхтээхпит автордар уонна библиотекардар. Дьоннор кэлэн эрэллэр да. Библионочку. Библионочку.